Witam was wszystkich, witam was fest, pięknie witam w szlagierach i wicach. Są my w pięknym domu przyjęć Kalimera w Lyskach, no i zaroski się będziemy fest gościć, bo wróciła z urlopu Ewa z firmy Berger i już tu mamy coś narychtowane do ważenia. Zaroski będziemy zaglądać na fajny szlagier, no i mam nadzieję, że zaraz Ewa przyjedzie. Ja już sam mam narychtowane. Ewa, Cześć. tyś przyjechała. No wróciła. No wróciła, no ferie się kończą, ferie już ku końcowi. Bez tu, że też przyszła. No ale kaś ty to była ta grychtyk? W górach, wiesz? Na urlopie. Na urlopie, żeby wam przywieźć jakieś fajne, nowe potrawy. No i fajne nowe potrawy jaki będą? No wiesz, czy nowe to nie wiem, ale kwaśnica. Fajno Nie. góralsko To kwaśnica. będzie dobre. Kaś ty to ta grychtyk była w tych górach? Daleko kaj? Za żywcem. Ujsoły. O pierucha. I tam robią ta kwaśnica, ja? Ja. I my Tam ją... mnie nauczyli. Długo cię to cię musieli 2 tygodnie 2 uczyć. tygodnie, ja. To mam nadzieję, żeś coś wyniosła z tej nauki, wiesz? I że to nie był stołek. Obejrzymy. Dobra. Co to robimy? Kapusta pokroto. Kapusta kiszona. Ja. Do tego dajemy 4 ząbki czosnku. Całe. Całe. No. I Kminek. tyk, pyk, pyk. Dużo? Trochę? Jak to lubi. Wiesz, że mnie taka jedna baba trafiła, jak cię nie było No. i już mi padała, no i ją zaglądała, chciała chce przepisy spisować, a tu pan Godo, że Ewa jest na urlopie. Co zrobisz? Czasami trzeba odpocząć. No wiadomo. I do tego fajne żeberka wieprzowe. Fajne Oczywiście zakupione w firmie Berger, są, wiadomo. wiadomo. No I tak co? się to musi gotować przez godzinkę. To nawet ci powiem tak. Godzina to chłop doczko na obiad, wiesz? No Z to doma. ja myślę. Dużo soli czy mało? Mało, bo jest kapusta kiszona, potem ewentualnie jeszcze na talerzu sobie idzie przyprawić. Mhm. Pieprzu trochę więcej. I I ważymy. Ważymy. Zaglądamy na szlagier i ważymy. Maszketa, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca.
tańcz tuba. Kaj Karlusy z lipstami zusammen tańcują. U nas przyszło bez grypnociocha. Weselnych bo i sztartłek i godać. Maszketa, dyć bez ciebie jo gojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, dyć bez ciebie jo gojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Ciocha jakiej rózy blumy, co blędruje tak jak gorko Klara Pest. Go wiesz umia już go dać. Chycają mi sztart napedrować. Maszketa, być bez ciebie jo gojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jo gojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Teraz kiedy chtojcie się działochy i Karlusy, jademy zusammen razem. Rajza! Startujemy! Maszketa, być bez ciebie jo gojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jo gojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Jest to już gotowe wszystko? Ja, genau to leja. Wiesz co, ja ci wezmę na ten talerz, ci go odniesa, żeby ci Dobra. nie zawadzał, wiesz? A przynieś mi nóż. Dobra, już leca. Ja sam jeszcze dała kartofle, o tym mnie go dali. Ja. A ja ci dowum ty nóż, no ci godą jak moja starka, wiesz? No. A jak się utniesz, to mnie nie czekaj. To już się nie utnij się. Tak to wygląda. A na co ciebie tak richtig ten nóż jest? Wiesz Zupy co, się ja to- nie je nożem. Zupy się nie je nożem, ale ja tu dam trochę zielonego, pietruszki. Ja. Pokroimy i taka zupka naprawdę na zimne dni rewelacja. Ja. Taki to mamy, tak to wygląda, to możemy jeść. Możemy jeść smacznego. Tuż my będziemy te roski kosztować, wy zaglądajcie na szlagier i idziemy do naszych gości. Polski, głównie na Pomorzu i w Wielkopolsce. Na moim ranczu w Rzeczycach, wśród kwiatów, bulwarów i pól, stoi stara szkoła i stawek, a przy nim hektary pól. Kwitnące pola rzepaku, pachnące łany zbóż. Stadni na koń konia goni po zielonej łące. Stadni na koń konia goni po zielonej łące. Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, aj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj. Na polu koło jeziora tam spotkasz mojego Merola. Jedzie traktorzysta,
z tajrami do traktora. W kabinie coś mu grało, tak mocno larmowało. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. U nas w modzie w Rzeczycach jest fajny traktor mieć. Mamy New Hollanda, no i presa Zerolanda. Ja mam też Kejsona, co ma koni do pierona. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Kawa przyrychtowano, burger też przyniósł świeży wóżd. Jak widzicie, no to się możemy gościć, a gościć się będziemy dzisiaj z zespołem The Silvers, czyli Sylwia. Olek. i Rysiek. Rysiek, Sylwia i Olek dzisiaj razem z nami. Wyście byli u nas w programie no już rok temu, ponad trochę czasu minęło. Minęło. Byliśmy w tamtym roku też chyba o takiej porze właśnie, bo Zimowej. No i troszkę się u nas od tego czasu pozmieniało, jak widać. No toż godej, co się pozmieniało, bo nie wszyscy widzą tak od razu, jakie są zmiany, a te zmiany już jakiś czas temu miały miejsce, prawda? No właśnie to było szybko po programie, bo w kwietniu tamtego roku już się właśnie zmienił nasz skład zespołu. Mamy nowego wokalisty, gitarzysty. No i Ale poza tym grocie bez zmian. Dużo grocie, fajnie grocie i nie ino. no bardzo mamy dużo i koncertów, i różnych zajęć związanych z muzyką. Także całe nasze życie kręci się wokół muzyki. Zaroski mi się przypomina, że macie teledysk, Tak. pieśniczka, śpiewka skierowano właśnie do seniorów, do babci, do dziadków, starzyków, starek. Ten teledysk się nazywał Oma i Opa. Oma i Opa, ja. Kiedy on został nagrany? W tamtym roku. 1,5 roku może temu. No, To już troszkę czasu minęło, ale stosunkowo mało go było u nas na liście szlagierów. To liczę, że teraz się go możemy obejrzeć. Zaraz się o nim troszkę więcej pogodomy. Moja oma jeszcze lubi bawić się. Moja oma zawsze jest okej. Co sobota w dyskotece robi show. Na parkiecie, gdy muzyka gro. A mój opa w internecie siedzi dusz. Choć na głowie włosów nie ma już. A gdy w domach pusto zrobi się, że hej, szybko prelek był oglądać.
strony, to czują się jak wtedy, gdy byli bardzo młodzi. Oma wciąż tańcuje, a opa w internecie przegląda wszystkie strony, najlepiej zabronione. Czy ktoś jeszcze mądrzy duma tago oma i takiego opy tak jak ja? Bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Oma tancerką jest, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Opa internet zno, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. W doma wesoło jest, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Wesoło, że ho. Moja oma śpi, bo jak niebiański tok ciągle słychać jej donośny głos. Gdy muzyka ino w radiu zacznie grać, to sąsiady wnet przestają spać. A mój opa dla niej na gitarze grał, tak jak kiedyś, gdy pod oknem stał. Serenady słychać do białego dnia, a sąsiady wciąż nie mogą spać. Mój opa, no i moja oma, choć rozmają pierony, to czują się jak wtedy, gdy byli bardzo młodzi. Oma tańczy śpiwo, a opa na gitarze przygrywa serenady, jak graje w tanim barze. Czy ktoś jeszcze mądrzy duma tago oma i takiego opy tak jak ja? Bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Oma tancerką jest, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Opa internet zno, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. W doma wesoło jest, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Wesoło, że ho. Ohuri, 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 ja ohari, ja ho. Ohuri, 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 ohari, ja ho. Bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Oma tancerką jest, bo takich dziadków to dzisiaj mało kto ma. Opa internet zno, bo takich dziadków ma. Ohuri, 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 ja ohari, ja ho. Ohuri, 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 ja ho. Kto tam grał babcię w tym teledysku? To mnie interesuje. Babcię w teledysku grała moja siostra, czyli Monika Przybyło. To się musiała trochę ucharakteryzować, bo ona jeszcze nie ma troszeczkę babcią. była ucharakteryzowana i myślę, że wygląda realnie dosyć. Z dziadkiem tworzyli, myślę, że przemiło mi sympatyczną, prawdziwą parę dziadków. No to jeszcze godejcie, kto dziadka zagrał. No, dziadka zagrał Sebastian Mierzwa, także też musieliśmy go ucharakteryzować. Bo też jeszcze nie ma dziadkiem. Właśnie, nie jest dziadkiem, jeszcze jest bardzo młodym człowiekiem. No ale właśnie tak by na to postawili, że w naszym teledysku po prostu babcia i dziadku, bo to był humorystyczny teledysk, dlatego zależało nam na tym właśnie, żeby to nie było takie typowe, zaraz babcia, dziadka i no żeby właśnie wziąć młodszych, żeby mogli bardziej poszaleć, nie? No, ale był zawarty w całym teledysku szacunek do starszych, bo no, to jest bardzo ważne i w taki sposób było, tylko że było troszkę takim humorystycznym. No i mieli kaj szaleć, bo wiem, że to było nagrywane w sali dyskotekowej w Tak, waszym... tak, w naszym rodzinnym mieście w Chorzowie. Czyli pozdrawiamy wszystkich z Chorzowa. Tak, bardzo serdecznie. I tancerki pozdrawiamy. Tak. Tak, bo możemy jeszcze dodać, że Monika właśnie wtedy występowała jako babcia, wcieliła się w rolę babci, a teraz już z nami występuje jako tancerka. I pozdrawiamy wszystkie tancerki, bo mamy ich aż 5. No i zawsze tancerki z wami jeżdżą na koncerty wszystkie? Przeważnie tak, przeważnie z nami jeżdżą zawsze z nami 2 tancerki, a mamy dlatego 5, bo to też są młode osoby, które się jeszcze uczą, które tam zaczynają swoje prace, też mają swoje zajęcia i bardzo ciężko jest, żeby mogli z nami jeździć na każdy koncert, to by się musieli tak samo jak my poświęcić całkowicie występowaniu, muzyce,
A przez to, że tak nie jest, no to zawsze z nami jadą dwie i zawsze jest takie szczęście, że te dwie zawsze dopasujemy, że mogą z nami jechać, że nie ma tak, że nie ten. Ale zdarzają się koncerty niektóre, gdzie na przykład nie ma możliwości, żeby były jeszcze tancerki i to wtedy jeździmy w trójkę tylko. Wy się poświęcocie temu zupełnie, tak jak żeś powiedział. I myślę, żeby teraz zrobić taką wielką odskocznia, taki przeskok, bo jeden teledysk mieliście Oma i Opa do starszych, a teraz macie nowy do dzieci. Tak. Właśnie jako nasza druga odsłona Rocco i Colino jest to teledysk Kolorowa podróż i właśnie pokazuje różne zakątki świata, gdzie podróżujemy, no i w formie zabawy. Taki jest to taka jakby przewodnia piosenka naszego programu, bo właśnie zabieramy zawsze dzieci w podróż i podróżujemy właśnie po różnych krajach świata, też nie tylko się bawiąc, ale też ucząc. To mamy tak, od Bożego Narodzenia już trochę minęło, do Wielkanocy jeszcze trochę czasu jest, do Dnia Dziecka jeszcze więcej. Dzieci też, ferie się skończyły, a przynajmniej się pomału kończą, żeby miały trochę radości, nim będą jakieś następne święta albo Dni Dziecka, no to do wszystkich dzieci puszczamy wasz teledysk. Wśród gwiazd i motyli i liści drzew, dziś pakuj plecak, z nami jedź. W podróż po świecie zabieramy Ciebie, nasz pociąg pędzi jak balon po niebie. Podróżujmy razem dziś i spełniajmy nasze sny. Meksyk, Egipt czeka już, ku przygodzie z nami rusz. Każdy może bawić się, więc krzyczymy głośno hej. Podróżujmy razem dziś i spełniajmy nasze sny. Meksyk, Egipt czeka już, ku przygodzie z nami rusz. Daj ponieść się chwili i złap mą dłoń. Stworzymy razem wielki krąg. Tureckie tańce zatańczymy w nim. Poznamy Paryż, Afrykę i Rzym. Podróżujmy razem dziś i spełniajmy nasze sny. Meksyk, Egipt czeka już, ku przygodzie z nami rusz. Każdy może bawić się, więc krzyczymy głośno hej. Podróżujmy razem dziś i spełniajmy nasze sny. Meksyk, Egipt czeka już, ku przygodzie z nami rusz. Chcę jeszcze nawiązać do waszych koncertów, bo gadaliście o tancerkach, które jeżdżą z wami na koncerty. Kaj żeście byli najdalej na koncercie? Bo zawsze się o to prawie wszystkich zespołów pytam. No, najdalej to byliśmy w Iławie na festiwalu wieprzowiny. To mi się podoba, bo jak jest mięso, wieprzowina, chociaż dzisiaj akurat firma Berger dostarczyła nam wóżd z kurczaka, ale z wieprzowiny też mają Mi się coś to dobrego. też bardzo podobało, ale potem się okazało, że to był festiwal w amfiteatrze Louisa Armstronga. Tam występowali zespoły i to takie dosyć znane, różne tam się normalnie występowało tak na każdym naszym takim
No dobra, Pustynię, a kaj- czy ten- no, a kaj te właśnie, mięso? a dopiero jak się cały festiwal skończył, wszystko to, poszliśmy do hotelu się tam okąpać, wszystko to, poszliśmy na Balanga i tam dopiero było mięso, Wieprzowina. to, No, wieprzowina. ale było. Ale przez ten cały dzień, jak te ludzie tam przychodzili patrzeć, to przyszli na normalny koncert zespołu. To się a liczy, nazywało ale- się Festiwal Wieprzowiny. Nie? Liczy się to, że wyście pojedli. My pojedli bardzo, my to bardzo To ja, miło wspominamy no. właśnie, bo my tam jeszcze zostali spać. Potem tym, no i tak jeszcze na drugi dzień śniadanie było, znowu takie bardzo obfite. Także Ale to oczywiście było... Zenek miał ochotę na rybę wtedy. Właśnie i tam było tyle jedzenia, że było to takie ale nasz wokalista Zenek, który on stwierdził, że on ten mięso to nie, on by się zjadł ryba. Aha, a jakby był festiwal sandacza, to Tak, by chciał to by- wieprzowina. tak, albo kebab. No ja No. rozumiem, wszystko rozumiem. I Fajnie. szukaliśmy potem po całym mieście właśnie takiego, z rybami. A czemu wyście Chciałam szukali? On się taką- mógł szukać, No, ale- wyście. Chciałam Zawsze taką wszystko po rybę tym- bez ości, Chciał ryba bez ości, no i kupił się taką, że się taką ani nie ścielawkę, pojął, bo... taką malutką i I miała było pełno ości. ości. No i Już tu do dzisiaj wspominam, jak jeżdżymy nagrania. mógł się zalecieć po drodze Kaj do spożywczego i kupić się jakieś paluszki rybne i potem sobie Albo jakąś odgrzać. puszka śledzi. Ja, puszka, No. właśnie, puszka śledzi. No to fajnie się mocie, jak jeździcie na festiwale wieprzowiny. Weźcie mnie też kiedy. No jak zaś, no zaproszą, to na Żeby pewno też rotujowo mogę zawieść. będziemy dzwonić. Byleby było dobrze pojeść. To było w Iławie, na Mazurach. Tak. Kiedy to było? W tamtym 2 lata 2 temu. lata temu. To wtedy, żeście musieli ratować Sylwię, czy nie? Nie. To było, Bo ja wiem, że wyście musieli Tak. ratować Sylwię. to było w Lublińcu. I też, tak, grali my tam koncert The Silvers i przed koncertem The Silvers, już my tam wszyscy byli, mieliśmy jeszcze też program do dzieci Rocco i Colino na początku imprezy. Rocco Colino robimy w dwójkę na tej scenie. Wtedy to jeszcze był taki okres czasu, że Jorzek się w ogóle krępował mówić na scenie do mikrofonu, do dzieci i tylko, że tak był taki mim. Śpiewali my piosenki oczywiście, Sylwia wszystko prowadziła ale ja... Tyś miał nieme role tak Tak. zwane. I teraz nagle patrzymy... Ja miał taką znajomą na studiach, co grała drzewo, wiesz, w sztuce Ale teatralnej. to my ci też coś opowiemy o drzewie, bo my, może szybko powiem, graliśmy w tamtym tygodniu bajkę, spektakl, w którym też grają inni aktorzy i właśnie babcia była starym, mądrym dębem. No i mamy nawiązani do drzewa. No ale godajcie, Tak. co to w tym Lublińcu I graliśmy było. w Lublińcu właśnie ten Ty, koncert. może nie morola, Tak, ja stoisz mówię, i rola pachniesz. stoja i patrzę teraz i Sylwia tak jakby zmieniła kolor całkowicie i słabnie. I mi mówi tak, rób teraz dalej, ja muszę zejść. No, co ja mu robić teraz dalej? Jak ona musi zejść, no to jeszcze dograłem piosenka do końca. Sylwia schodzi, widzę, że coś dzieje. Rysiek widział tam sprzed tego, poleciał za nią do środka, tam ją zaczął ratować. A ja teraz nie wiem, czy Sylwia wróci, czy nie wróci, co teraz będzie dalej, No to nic, automatycznie załączyłem drugą piosenkę, puściłem taką dyskotekową, no wszystkie dzieci się bawią, nie? I rzeką. No to może mi ktoś coś przyjdzie powiedzieć, czy tam Sylwia przyjdzie na to, czy nie. I cała piosenka, ale nerwy takie, żeby się lało, bo ciepło było wtedy, to była jedna rzecz. Jeszcze nawet jak jest ciepło, nie po co, ale wtedy lało mi się po plecach, lało mi się po nogach, wszędzie to albo ta Sylwia przyjdzie, albo nie przyjdzie, albo to. A Sylwia wiedziała, ile ta piosenka trwa i jeszcze się tam właśnie tuczyła to i to jeszcze mam tam pół minuty, jeszcze mam i to. Kończyła się piosenka i ja już miał w głowie scenariusz, no to coś im powiem tym dzieciom, nie wiem, kawał im powiem, coś im powiem na pewno, ale widzę, że Sylwia chodzi. Wyszła i uratowała całą sytuację. Tak, ja wróciłam, a to by się zrobiło słabo z tych emocji. Tak, ale następnym razem już w takim czasie właśnie spektakla, gdzie już mam już rolę i to, jak Sylwia traciła głos, bo graliśmy ich bardzo dużo, nawet Tak, dziennie po 3 spektakle sztuki. mikołajkowe. Tak, Sylwia straciła głos, to wtedy już bez żadnego problemu, cała rola Sylwii potrafię powiedzieć w jej osobie. I to bo wtedy mi to dało taką nauczkę, że od tego czasu już nie ma takiego czegoś, że Sylwia tam powie, Sylwia to zrobi, Sylwia tylko teraz wiem, że już musimy razem, niestety. Czyli te roski już możesz słabnąć. Tak, teraz już dowoli. Jakbyś kiedy zasłabła, to my cię wszyscy uratujemy, wiesz? Jak pojadymy na ten festiwal wieprzowiny, to na pewno. Przejedzenia, na pewno. Słuchajcie, zaglądamy na następną waszą pieśniczkę. Zaroski się jeszcze o jednej rzeczy pogodomy, a te roski też pieśniczka, kiero na pewno się wam spodoba. Witamy wszystkich bardzo serdecznie, kochani, wszystkie rączki w górę!
uśmiech, czasem płacz do rana, czasem słońca blask. Lecz na to jest jedna rada, wcale tym nie przejmuj się. Oczy Twe, cóż nich jest, każda jedna z nas dziś chciałaby Cię mieć. Didi-dam, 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 didi-dam. W Twych oczach dziewczyny kochają się, spojrzeniem gorącym rozpalasz je, a usta słodziutkie Twoje jak miód, w niejednym serduszku stopiły lód. W Twych oczach uśmiech, radość i szczęście z miłością przeplata się. Jesteś zawsze promieniem słońca, lekiem w każdy dzień. W Twych oczach dziewczyny kochają się, spojrzeniem gorącym rozpalasz je, a usta słodziutkie Twoje jak miód, w niejednym serduszku stopiły lód. W Twych oczach uśmiech, radość i szczęście z miłością przeplata się. Jesteś zawsze promieniem słońca w każdy dzień. Dwie drogi dziś masz przed sobą, czy wybrać tą, czy tą? Oczy Twe, coś w nich jest, każdym nowym dniem poprowadzą Cię. Nie marnuj więc żadnej chwili, bo życie do przodu mknie. Oczy Twe, coś w nich jest, każda jedna z nas dziś chciałaby Cię mieć. Didi-dam, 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 didi-dam. W Twych oczach dziewczyny kochają się, spojrzeniem gorącym rozpalasz je, a usta słodziutkie Twoje jak miód, w niejednym serduszku stopiły lód. W Twych oczach uśmiech, radość i szczęście z miłością przeplata się. Jesteś zawsze promieniem słońca, lekiem w każdy dzień. W Twych oczach dziewczyny kochają się, spojrzeniem gorącym rozpalasz je, a usta słodziutkie Twoje jak miód, w niejednym serduszku stopiły lód. W Twych oczach uśmiech, radość i szczęście z miłością przeplata się. Jesteś zawsze promieniem słońca w każdy dzień. W Twych oczach dziewczyny kochają się, spojrzeniem gorącym rozpalasz je, a usta słodziutkie Twoje jak miód, w niejednym serduszku stopiły lód. W Twych oczach uśmiech, radość i szczęście z miłością przeplata się. Jesteś promieniem słońca i lekiem na każdy dzień. Jak już się tak godomy o tych wszystkich Waszych przygodach, no to muszę się spytać, jak się do Waszego zespołu dostał Wasz najmłodszy stażem kolega? Po telefonie. Po telefonie. Zadzwoniliście, przyjedź i przyjechał. Nie, Olek dzwoni i go do, czy jest w chałupie i czy mam czas, bo przyjadą. Także oni przyjechali. No i była gotka, że jest taka i taka sytuacja, że trzeba, szukają kogoś, żeby śpiewać, no i dali mi trochę czasu, żebym się namyślał. Godzina, dwie, czy trochę więcej? Było to raczej gibko, ale tak, nie no, na drugi dzień. Na drugi dzień już była decyzja, że zostajemy w takim składzie, w jakim teraz siedzimy. Wyście się znali wcześniej, ale Ty zawodowo nie muzyką się zajmujesz. Nie, tak normalnie to pracuję w szkole, uczę, jestem katechetą, więc uczę religii. To Ci powiem, że nie może łatwo, bo w szkole uczyć to w dzisiejszych czasach chyba jest wyzwanie. Bywa różnie. To znaczy młodzież jest też taka, która jest fajna i można z nimi porobić, bo chcą na przykład. No ale są też takie, powiedzmy, osoby, które tam, no lepiej tam do czytelni iść, poczytać, no wiadomo, na religię po co. Więc różnie bywa. No ale czekasz na te weekendowe koncerty? Tak. To jest coś, co lubię robić i to już od długich lat.
Zresztą wcześniej, w latach 80. w ogóle grałem w kościele, taki duecik z kolegą ale wtedy już też poznawałem Olka. Przez ojca, Rysiek poznało, bo Rysiek z moim tatą już grał w zespole. No właśnie. Z tatą Olka. W zespole w Chorzowie długo to znocie. tak, bardzo długo, to właśnie Od grał. 80. tak. lat. Później w 90 latach my z Ryśkiem razem grali w innych zespołach też. W zespole Quattro, który też pochodzi z Chorzowa, to myśmy razem grali. No i potem się nasze drogi rozeszły i po 20 latach spotkaliśmy się ponownie. I to jeszcze zanim The Silvers, to był pomysł z kolendami. To jeszcze my wydali jako Angelus Band też świąteczną płytę. A propos świątecznych płyt, no czas jest teraz nieświąteczny, bo Wielki Post idzie ku Wielkanocy, ale wiem, że świąteczny teledysk też macie. Tak, właśnie już w naszym nowym składzie mamy świąteczny teledysk do naszej autorskiej piosenki. No, że to Śpi, tak malutki właśnie. śpi, tak. To pogoda i coś więcej i koniecznie musisz ten teledysk zostawić, bo czas wartko leci. Niby do Wielkanocy miesiąc, ale za chwilę będzie Boże Narodzenie, godnie święta i to nam się przyjdą. Godej coś o tym teledysku, bo to jest ciekawe. No do teledysku słowa skomponował właśnie Rysiek. Muzyka napisali my wspólnie, jest on w gwarze. Jest to teledysk, piosenka, która jest bardzo fajna, bo ludzie bardzo szybko chwytają refren, bo jest bardzo właśnie wpadający w ucho. Tylko przed piosenką powiemy im refren, żeby żeby za nami powtórzyli i już śpiewamy go wszyscy razem. Cały kościół, jak gramy na przykład kolendy w kościele, to cały kościół z nami śpiewał. Jak jest jakiś koncert taki kolendowy, też tak samo cała sala śpiewa z nami ta piosenka i bardzo lubią, bo na przykład na seniorach, jak my ją zaśpiewali, to sami powiedzieli, że oni by ją chcieli bardzo z nami śpiewać. Muszę powiedzieć i się przyznać, że chyba dzisiaj dzięki wizycie u Ciebie po prostu wyleczyliście mnie z kataru. Czemu? Bo od 3 tygodni pierwszy raz, od 3 tygodni po prostu czuję zapach, a to jest przepiękny zapach. A to ten wóz właśnie tak tego woniał. wusztu. To słuchaj, to nie my, no firma Berger cię wyleczyła, rozumiesz? Z tego się fest radujemy. Wy macie tak szeroki wachlarz, spektrum działalności, że tak kajś tam przemknęło, nasi widzowie może też nie do końca są tego świadomi, że jest zespół Hannes Band. Tak, jest Hannes Band, który działał równocześnie właśnie razem z The Silvers i nawet na niektórych imprezach gramy The Silvers i Hannes Band. A czemu żeście to rozdzielili? Czemu nie jeden zespół, dwa? To był bardzo wielki przypadek. Na samym początku był Hannes Band, to był taki boys band, 4 facetów było. Był mój tata, był Janek Żądziel, trębacz, którego pozdrawiamy, Zenek Kałkusiński, wokalista i my grali w czwórka. Też pozdrawiamy oczywiście serdecznie. Graliśmy w czwórka, graliśmy koncerty śląskie, biesiady. W pewnym momencie, jak graliśmy na przykład oprócz biesiad, jeszcze wesela, zabawy potrzebowaliśmy wokalistka. No i właśnie wtedy nasze I nie mógł to być drogi, boys band. Tak. Nasze drogi się wtedy zbiegły z Sylwią. Zagraliśmy jedną bal karnawałowy w Tucholi, też bardzo daleko. I po tym balu stwierdziliśmy, że fajnie będzie, jak właśnie w naszym zespole Hannes Band będzie śpiewała Sylwia. I był to wtedy zespół 5-osobowy. Razem z Sylwią już byśmy robili nowe piosenki, ale w międzyczasie mój tata ze względów zdrowotnych zrezygnował z grania. No i zostaliśmy w czwórka w takim składzie, jak do dzisiaj Hannes Band istnieje. Po pewnym czasie, jak fajnie wszystko się już układało, Zynek nam powiedział, że on wyjeżdża za granicę. Będzie pracować gdzieś indziej. Na stałe. Tak, i Oleg, nie chciałbym Cię później zawieźć, szukaj się już wokalisty. Zynek powiedział, przykro mnie, no ale co zrobić, trudno, żeby... I dałeś ogłoszenie do internetu. Parę ludzi się tam zgłosiło, bardzo dużo się zgłosiło. Do dzisiaj się jeszcze zgłasza. Do dzisiaj jeszcze niekiedy ktoś tam pisze, czy to aktualne, a to tam było 4 lata temu. No i jednym właśnie z takich zgłaszających się był Waldek Wiśniewski, którego też serdecznie pozdrawiamy. I spotkaliśmy się, porozmawialiśmy. Ja już widziałem, jak bardzo mało z tego czasu wszystko tego dograł Waldek, to ucie tych szlagrów I grumy. No Waldek się tam przygotowywał i nagle mi z innego do Olek, wiesz co, Jonika nie jada. Jonika nie jada, wiesz, ja Ci powiem, jednak zostaje w kraju, Jonika nie chce wyjeżdżać, mnie tu jest dobrze, nie ma co zmieniać jego dom, ale Zynek, my już robimy nowy skład. No ale Olek, pewnie, że w tym wypadku już trudno było teraz Zynka zostawić i wziąć nowego wokalisty, a my tu mieli wszystko już poukładane i tam jakiś dorobek.
No i w tym czasie właśnie wpadliśmy na pomysł, że musimy tego Waldka jakoś poratować. I stworzyliśmy drugi zespół. Tak, Jorzek założył. Powiedział, że założymy zespół, który będzie troszkę taki nowocześniejszy. Troszkę po śląsku, troszkę po polsku, troszkę takiego popowo-rozrywkowy. I oczywiście, ale że ten śląski w tym będzie, no bo my jakby nie było, jak my są Ślązokami, nie? Urodziliśmy się na Śląsku, żyjemy na Śląsku, godamy po Śląsku. Także ten śląski na pewno w tym naszym zespole został po dzień dzisiejszy. No i właśnie z tego powodu założyłem zespół The Silvers, żeby Waldek po prostu nie został na lodzie, nie? A potem tak się to wszystko porobiło, no że ten The Silvers jednak się przyjął. I są dwa zespoły. I są dwa zespoły. Czyli pierwszy był Hannes Band. Tak. Zaglądamy na teledysk zespołu Hannes Band, który w końcu był początkiem waszej działalności. Na naszym placu fajne działki są. Jedna taka, że każdy chciałby z nią. Zgrabno, piękno, coś w sobie ma. Każdy czeka, kiedy mu serce da. Krista fajno dziołka jest. Ona wszystkim chłopcom szaje fest. Alois był pierwszy na parkiecie z nią. Odprowadzi ją pod dom. Krista fajno dziołka jest. Zefek jak ją widzi, poci się. Jo się przygląda i zawiszcza im. Jakby umiał, to ją zjem. Alozik wczoraj zapowiedzi dał. Już nie będzie z nią żaden wsienistą. Krista moją dziewczyną jest. Proszę wszystkich, będzie wesele fest. Krista fajno dziołka jest. Ona wszystkim chłopcom szaje fest. Alois był pierwszy na parkiecie z nią. Odprowadzi ją pod dom. Krista fajno dziołka jest. Zefek jak ją widzi, poci się. Jo się przygląda i zawiszcza im. Jakby umiał, to ją zjem. Krista fajno dziołka jest. Ona wszystkim chłopcom szła fest. Alois codziennie do niej łazią są. Do kościoła pójdzie z nią. Krista fajno dziołka jest. Obcy już nie patrzą, boją się. Jo się przygląda i zawiszcza mu. Tako Krista to jest cud. Tako Krista to jest cud. No
Paweł, tu my chcieli Ci przekazać nasza najnowsza płyta. Bardzo serdecznie dziękuję. Zaraz to będą w liście szlagierów nasi widzowie mogli obejrzeć. No, może zaraz nie, No nie, bo to jest świąteczna płyta. Tak, bo To trochę czasu minie. tak, nasza normalna płyta już niestety się sprzedała. Wiesz, jak ktoś ma fajne pieśniczki, to mu się dobrze płyty sprzedawają. Ale nowo będzie już. Myślimy, że pod koniec październik, roku. listopad, pod koniec roku powinna się ukazać. Od razu mi godej, czy tu jest ta śpiewka Świąteczno śpi Jest maluśki. właśnie, jest, na tej płycie jest. No to będziecie mogli ją na święta, na godni święta, na Boże Narodzenie obejrzeć. Oczywiście jak dożyjemy, ale liczę na to, że się będziemy w zdrowiu spotykać. To będą zaraz nagrody dla naszych widzów. Te płyty oczywiście będziecie mogli wygrać w liście szlagierów po śląsku. A jakby się tak komu nie udało, aby chciał kupić płyty zespołu The Silvers, to te płyty i wszystkie insze może kupić u nas w sklepie. Wystarczy, że zadzwoni. Numer telefonu widzicie na dole ekranu 789 099 111. 789 099 111 to numer telefonu do sklepu. Zaś jak kto nie chce dzwonić, a chce przyjechać, to też zapraszamy do sklepu Szkolak w Rybniku przy ulicy Kościelnej 5. Tam w Szkolaku na Kościelnej wielki sztand ze śląskimi szlagierami. Tam oczywiście będą też szlagiery zespołu The Silvers, jak ino ta nowa płyta będą mieli i wszystkie inne płyty też tam są. Możecie przyjechać, możecie się tam przebierać. To będą nagrody. Nasz dzisiejszy program, no niestety pomału dobiega końca, ale liczę na to, że jeszcze przyjedziecie. No na pewno przyjadziemy i jeszcze na same zakończenie, jak możemy, chcielibyśmy bardzo serdecznie pozdrowić. Jasne, pozdrawiajcie. Chcielibyśmy pozdrowić Małgosia i Marka Habrzyków. Są to nasi przyjaciele, którzy jeżdżą z nami na wszystkie koncerty, którzy robią nam wspaniałe zdjęcia. Bardzo im za to Pyszne dziękujemy. ciasta. Tak, bardzo pyszne ciasta. Dziękujemy im za to, no i życzymy im wszystkiego dobrego. Tak, naszych seniorów, z którymi się co wtorek spotykamy, wszystkich naszych sympatyków zespołu i wszystkich tych, którzy po prostu śledzą gdzieś tam nasze wydarzenia i bardzo jest nam miło i chcieliśmy Tobie przede wszystkim podziękować za zaproszenie, że mogliśmy dzisiaj tutaj gościć i I ja też wam fest... wyleczyliście mnie w końcu z tego Właśnie, kataru. ta ryma, ten katar. Ja wam też fest pięknie dziękuję, też pięknie wszystkich pozdrawiam. Widzimy się oczywiście jutro w liście szlagierów po śląsku, tradycyjnie od poniedziałku do piątku propozycje do listy szlagierów po śląsku. W sobota wielki finał, tygodniowe podsumowanie naszej listy, a w niedziela zaś szlagiery i wice na Kierewos Fest pięknie zapraszam. Trzymajcie się, do zobaczenia. I oczywiście pozdrawiamy wszystkich widzów i do zobaczenia.